Vaadake mind nüüd! Teil on muna ees kuski see pisut kõrgemalt. Oma näo ette. Tegistage see katki. Oi! Hea näoga! Ei tee kopsu! Näo ees! Kahe käe ma käes! Näo ees! Näo ees! Näo ees! Hoia mõne on pool! Veel! Viis! Juuga! Ei lähe! Teeb laksuga! Teeb laksuga! Ei lähe! Ei lähe! Lihtsalt vaikku! Võtta te motor! Ei aitab teda! Keegi aitab oma lennu võdev! Jaa, ma ei saa aitab! See on minu muna ära. Ilusti kooli hoopustad! Puhka raus on kallis muna. Kes naeris? Mina. Puhka raus on kallis muna. Puhka raus on kallis muna. Noh, Kevin, teeb sa taga kükke, kümme tükke. Teie kolme kestis. Hakkake kükke. Kevin, vaikse praegu kükke, kümme rahus. Ole terve. Ja mis puudu jäi? Kus mu kallis muna oli? Armas muna. Väga ilusid ajate kõik. Ebavajalikus. Nii põhjus mest panid mul näkku. Püha vesi puhastab. Püskütel on peod. Kõle? Kutsuda siia. Tõrse vaise. Kusad see jahu sai? See on kuhu.
ka. Veel? Ja, vot nii on, noh, päris lahti. Kui me lahti tegema? Ei, päris lahti. Nii, sina? Ei, teie võtke käes kiinni. Ma vaata siit. Päris palju läks. Kuule, siin peale võtta. Ma võist on aga. Mis see? Nii kõrb. Selline tuli. Asja võiks segada või? Ei, saab mingi jäsk. Saab siia panna aega. Mida? Normaalne kaks. Mille? Mis mõttes? Ma võitis. See tomat maht täiega. Vastikad. Päris siit. Mida ma tegin? Korve. Jaa. Taha, juhul üna nii. Teeme vahel. Kus ka oli kaustel Euroopi vahel? Noh, seal on neid. Noh, on kõike tal. Ei ole Euroopi. Prisjaad. Ei taha. Mulle meeldis. Ma korjaks nüüd ära. No, tomaati maht. Minust on saamas sinilind. Minust on saamas sinilind. Ma võin olla veel eksinud. Ma võin olla veel eksinud. Kuid tean. Kuid tean. Et minu koht on Läänema ühisgümnaasiumis. Ma luban. Et haaran kinni igast võimalusest. Ja tõstan riigi eksamite keskmist. Ma luban, et ei puudu põhjuseta. Ega hiline mitte kunagi. Ma luban, et iga viimse kui pudeli. Viskan ma taara korvi. Ja kui mul pole midagi visata. Siis toon kodust. Ma luban, et kirjutan valmis kõik kirjandid. Ja lahendan kõik tehted. Ma luban, et mis tahes ka mu pannile ei praeks. Ja mis tahes ka mu pannile ei praeks. Olen ikka optimistlik.
Ma luban. Ma luban. Et lendan alati piisavalt kõrgelt. Et lendan alati piisavalt kõrgelt. Ma luban. Ma luban. Et kui lendan ära kaugele. Et kui lendan ära kaugele. On mu lemmik maandumispaigaks alati kodu. On mu lemmik maandumispaigaks alati kodu. Ma luban. Ma luban. Et mõtlen iga päev oma armsale munale. Et mõtlen iga päev oma armsale munale. Mis puhkab nüüd rahus. Mis puhkab nüüd rahus. Ning meenutab mulle aega. Ning meenutab mulle aega. Mill olin oskamatu ja kohmakas linnubeebi. Mill olin oskamatu ja kohmakas linnubeebi. Ma luban, et hoian end. Ma luban, et hoian end. Teisi. Teisi. Kooli. Kooli. Mina olen nüüd sinilind. Mina olen nüüd sinilind.